Saripang voltage ngayon ko sini je enko main program ni. Angka oro nograyong ni sama no kobuk ka. Sengoro kobok sini tribal minister. Acha mantri na, porong bera mantri Bikas Devan mano kobok ka. Tai. Kai iem komol koloi. Iem komol koloi ki dia di sini. Kita sini. Ang nije potong na yang to ano to kobok ya phajang ma phaina ni la ka sing ka ba. DM Khwai kai SDM Tiliamura. Acha do video mungnya kami acha bela hamani. Angkai oro hor hopung mela cholinai. Angkai tai orkestra budok cholinai na kirtan cultural program na parani serai khrai. Abo bela kaham hopung cholinai na natamo abo hopung cholinai oje. Acha Kali puja ba horsong ke 17 amsaini phainai abo sung kaisa branch hisabe torbo ajani kaisa branch ni phaiei o jaga por mosamu mosanai acha sini kanmung kamu chini kanmu chung tai loboi acha motaina loboi acha ba anguma phainai hai kai tai suju mangra angage DSP DIB inspector DIB tongfro khobor mangkha abo angkha 2014 13 bo phaina ni wansaka kintu nongni ma ano soya na kai khana soni bo soni soya saimia kai 13 14 tongkha ang 2 bosor afromaya kai yo tiasar thangi to tai sujukri phainani afromaya kai taklai nagranta ma ano soso aga to se solai dong aya taklai tole ani duty ani elaka kama phainai no oro মন্দির o jagao প্রত্যেক বছর no o jagao kali mutai kai leyo ebong berat kle borok jomeo jaga saigi asida oro phaina hangke Tiliamura ni chimi phaikang kana mungia kami sokma sekang o jaga lama gandarano kai yang kai yang tika runga musukmani abong kai hiyango jangan nela o mokai sabana monai phari o mokai chini je Tripura raja Tripura rajyo Tripura hoste rangchak Tripura sa ma hachin daojit chini daojit do reporter bohma hai je rangchak Tripura kabi rangchak Tripura chini tamuni himale chino Tripura hawa je kai abono ongo rubber kai di ongo kwai kai di ongo dragon fruits khaicho khani je khlai bebak si ongo chino ro amo chino mo rangchak ha kai omo kai jati songnai hena khana omo kai bongso ni jati phon bongso bolte ta bukti bongso Tripura sa bongso ni mane Tripura jo je tongnai ra jotoni bagai akai wansa du tangnai blara iya bo sarita kwa chini Tripura hani bongso je tongmani wansa sikam je tongmani ha bongso dului oro borong ni mungi jati songjang kai yang kai tai ekta duita tinta chaita yang kai broi ayang kai broi apa kai angka 8टा district tongo chini Tripura wo 8टा district ni hamkrai ni bagai haina bla hamkrai ni bagai oro jati songjang angkai khana phaioi oro nai phaidi baiklai jati soglai angka mo belai ang nagoi belai mane amo chini do phanang phunia sak tongi mangra kha hanai laibo ma phaika tawang khaga hambai nrok na jatono phaide na blen nrok jatono phaidi do ang butongnai angkai jara ang kok sana musungai dok photo ti sana musungai dok adina photo munakma khai light kriya photo ti halai nei seng da hambai nrok na